Un saludo cordial amigos, les traemos las últimas noticias. Publican fotos de Roxana Lizázaga en compañía de Lenín Moreno. Debemos recordar que Lenín Moreno había sido señalado por haber ayudado al gobierno de facto en la dotación de gases lacrimógenos en los conflictos de noviembre de 2019. En las fotografías publicadas hace unas horas, se puede ver a Roxana Lizázaga en compañía del expresidente Lenín Moreno y también en compañía de la exministra de gobierno de ese país. Lizázaga aparece en fotos con Lenín Moreno y ministra de Ecuador con quien coordinó entrega de gases lacrimógenos. El pasado 8 de mayo, la exministra de Comunicación del gobierno transitorio de Áñez, Roxana Lizázaga, visitó Ecuador para asistir a un evento organizado por el International Institute for Democracy, el Instituto Interamericano para la Democracia, donde participó el presidente de Ecuador, Lenín Moreno. El Instituto Interamericano para la Democracia es dirigido por Carlos Sánchez Berzaín y ahora podemos entender un poco más de por qué Lizázaga aparece en esta reunión. En las fotografías se puede apreciar a Lizázaga junto a la exministra de Gobierno de Ecuador, María Paula Romo, con quien habría coordinado el préstamo de gases lacrimógenos y armamento letal para enfrentar los sectores movilizados durante noviembre de 2019. Sobre este mismo tema, sobre el préstamo ilegal de gases lacrimógenos para el golpe, hace unas horas se ha publicado la siguiente noticia. Asambleísta ecuatoriano anuncia proceso contra Lenín Moreno por préstamo de munición a Bolivia. Así es amigos, también la situación se complica para aquel que fuera parte del golpe a nivel internacional, Lenín Moreno. Se ha señalado por parte de un congresista ecuatoriano que se iniciaría un proceso contra Lenín Moreno por haber prestado a Bolivia gases lacrimógenos en el tiempo de la dictadura de Áñez. El asambleísta ecuatoriano Fausto Jazín presentará un proceso contra el expresidente Lenín Moreno y otros por peculado por el préstamo de material antidisturbios en el gobierno de transición de Bolivia, por el préstamo de material antidisturbios al gobierno de transición en Bolivia en noviembre de 2019. Sobre este mismo tema, hace unas horas, un congresista boliviano se pronunció señalando que no puede quedar en impunidad los hechos cometidos en complicidad por gobiernos internacionales. Sabemos muy bien que para que se produzca el golpe de Estado ha habido actores políticos internos, actores cívicos, ha estado ahí la Iglesia junto a sus representantes, pero también ha estado malos policías y malos militares, pero declaraciones en el que se posiblemente en la investigación se va a determinar que estén comprometidos Brasil, Ecuador, Estados Unidos. La señora Lizázaga no tenía el poder para decirle a Ecuador, ¿sabe qué? No tenemos armamento, gas, bala para asesinar al pueblo boliviano, préstanos. Es decir, no tenía ese poder la señora Lizázaga. Por tanto, aquí ha habido gobiernos, han tenido que haber llamadas desde Estados Unidos, seguramente por influencia de Sánchez Berzaín, solamente así se puede entender. No era nada la señora Lizázaga como ministra, no tenía ese poder, esa autoridad para decirle préstennos, no tenía ese poder coercitivo o de influencia. Entonces aquí ha habido autoridades de estados que primero deslocaron un gobierno legal y democráticamente elegido. Segundo, ha habido gobiernos que han intentado sostener a un gobierno golpista. Por tanto, todos estos hechos se tienen que investigar. Hoy estaban de besos, de abrazos, hoy se desconocen entre ellos, se lavan las manos como Pilatos, ¿no? Y cada uno sálvese quien pueda. Pero la justicia de manera objetiva e imparcial
Hoy nuevamente le decimos al señor Lanchipa, tiene que investigar de oficio. Yo le pregunto al fiscal general, ¿por qué no está convocando a Carlos Mesa? Carlos Mesa fue el primero en llamar, ¿no?, con su supuesto fraude monumental país. ¿Por qué no está siendo citado? Este señor Villegas, el ingeniero Villegas, fue el quien dijo que hay fraude electoral. Que vaya y diga con documentos, con papeles, dónde está el fraude. Camacho, ¿por qué no lo están citando a Camacho? Oiga, si hay miedo a estos tipos, pucha, estamos jodidos. O sea, o hay miedo. O sea, ¿qué están esperando? ¿Por qué no lo citan a declarar? ¿Por qué no lo convocan? Este hecho no puede quedar en la impunidad. El pueblo boliviano tiene derecho a saber la verdad. ¿Qué pasó? ¿Quién fue esa persona que llamó para que presten armamento para masacrar al pueblo? ¿Quién fue el que pidió al Tribunal Constitucional el bendito comunicado que legitimó aparentemente el golpe de Estado? ¿Quién fue? ¿Quién pidió? ¿No? Entonces hay un conjunto de hechos que tenemos derecho a saber como bolivianas y bolivianos. La Comisión de Fiscales que investiga el caso Golpe de Estado convocó a declarar en calidad de testigo al líder de Comunidad Ciudadana, Carlos Mesa, para que el jueves a horas 10 de la mañana preste su declaración informativa respecto a los hechos de octubre y noviembre del 2019. La Comisión de Fiscales que está conociendo este tema ha señalado y tiene como próxima actuación la convocatoria a que preste su declaración informativa en calidad de testigo al señor Carlos Diego Mesa Quisbert. Mesa fue vinculado en la investigación de este caso tras la declaración ampliatoria de Yanine Áñez. De acuerdo a los elementos obtenidos en la declaración, la Fiscalía determinó citar a declarar a otros presuntos involucrados. Una vez se colecten los elementos, se decidirá convocar al ex líder cívico y actual gobernador de Santa Cruz, Luis Fernando Camacho. El 7 de junio del año en curso, la señora Yanine Áñez ha prestado declaración dentro del caso Golpe de Estado. Ha referido en esta ocasión, en esta declaración, a 32 personas, ¿no? Dentro de estas 32 personas, lo más resaltante es que hace referencia al señor Carlos Mesa, hace referencia al señor Fernando Camacho, Jerjes Justiniano y bueno, muchas otras exautoridades que también han sido parte o fueron parte del gobierno. Por su parte, el ministro de Justicia, Iván Lima, llamó a Mesa a que se presente a la convocatoria de la Fiscalía y responda a la justicia por su participación en el caso investigado. Que se ha producido en el país y su declaración va a ser en calidad de testigo. Invitamos al señor Mesa y le damos todas las garantías para que su testimonio sea amplio, como el que ha dado la expresidenta Áñez. Tiene que explicarle al país lo que ha sucedido y este acto no tiene ninguna finalidad de detenerlo preventivamente ni de generar una situación en contra de su libertad. Lo que queremos es que le diga la verdad al pueblo boliviano y que declare como testigo. Esto que no sea llevado con desorientación a la población boliviana. El Gobierno Nacional no tiene ninguna intención de pedir la detención preventiva del señor Mesa. Lo que le estamos pidiendo e invitándole es a que vaya como testigo y aclare la verdad y le cuente al pueblo boliviano su participación en estos hechos. Suscríbete a mi canal para recibir más videos.